ku neza yawe n'iy'abandi. Amahoro y'Imana abane namwe mwese. Ku mazina banyita Magara n'amazi ya San canke Mugisha. Uno munsi rero nkuko nari nabibabwiye yuko tuza kuvugana n'abagabo canke imisore no mushaka kuba kugwanya kugira ngo tubahe ibimenyetso bizokwerekana yuko uyu mukobwa uri kumwe canke uwo mudamu uruko uratereta atariwe ariko aragutakariza umwanya. Fata ingingo hakiri kare. Ibimenyetso bitanu rero turaza kubitanga uno munsi kugira ngo dutahure abaribo n'abataribo. Tumira amate hama tugaruke muri studio. Yes, nkuko nabibabwiye rero uno munsi nkene kuvugana namwe bw'abapapa mwigera imbere ku ntebe z'imbere kabisa kugira ngo tuvugane neza duhuza tuyage duhuza nk'abantu b'incabwenge. Ndazi ko cyane ngene uno munsi nkene kuvugana nawe uri mu migenderanire uri mu relation n'umukobwa w'abandi canke n'umudada quelque part. Nene ko tuvugana nawe kugira ngo ndakwibira kabanga kugira ngo ndaguhimanuro zingira kamaro niwaza kurikirana nizo muri babandi bazoba bakora atakaza umwanya wabo n'uburyo bwabo ku bakobwa batabakunda ku badada batabakunda. Rero ibimenyetso bitanu bizokwerekana yuko uyu mukobwa atagukunda canke atagukwiriye. Siwe fata ingingo rondera uwundi rondera ahandi kuko abakobwa ni benshi abifuza kubaka izabo ni benshi cyane. Fata ingingo hakiri kare. Ikimenyetso cya mbere uyu mudada uri kumwe uyu mukobwa muri kumwe ni wabona we akuzanira gusa ibibazo byiwe ibyerekeye ifaranga amadepanse wewe n'amadepanse gusa no kwinjoyinga ni birori urumva wewe nta bindi muvugana atari birori amadepanse y'umurengera munsi ku munsi nahengeshanya gusa ifaranga nta mugambi agufitiye nta future yumvira ntiyumvira ati ejo hazokenerwa inkwano ejo muzokenera gukora ubukwe ejo muzokenera aho muzobana nawe muzokenera ibi na biriya muzogira muzoryango muzogira abana gute bazokwiga gute buzogenda. Uyu mwanya nta wafise ari mu birori ari mu madepanse ifaranga ku ifaranga ni wabona atabindi muvugana byingira kamaro kirese ko akudanira amadepanse gusa amadepanse wewe cyashaka n'amafaranga kandi utayamuhaye kibi kibazo mutavugana nta message akwandika urashaka kumwandika message nta kwishura akwereka yuko yashavuye akwereka yuko atari akwereka yuko atashimushura kuvugana mu mwanya utaramutunganiriza ibyiwiwe. Uyu mukobwa ariko aragutakariza umwanya ariko aragutakariza n'uburyo. Fata ingingo hakiri kare. Reka gutakaza umwanya reka kwiruka inyuma y'umukobwa nk'uyo nta mugamba kufitiye ukufitiye umugambi aguha ibyejo akwereka ibyejo aguha imigambi akabwira mukavugana ibintu by'imigambi yanyu yejo mukabika ifaranga kenshi akwereka yuko ukwiye kubika amafaranga kugira ngo kuko ejo canke ijya heje ntibize mu marambara imbere y'abantu ariko uyaguma kubwira ati sehuzana nta mwanya gufitiye. Reka gutakaza umwanya. Ikigira kabiri, yes abahungu benshi turakunda abakobwa beza abadada beza yuciye imbere y'abagenzi bawe bakabwira ati mfise umustomi mwiza umukobwa mwiza asa neza mugabo none nk'umukobwa yiratana ubwiza bwiwe akabugira nk'inkoni kuri wewe kandi akamenya yuko wamukundi ubwo bwiza bwiwe atagira icyo yubaha. Uyu mustomi azogutera ibibazo bikomeye cyane. Uyu mukobwa azogutera ibibazo bidasanzwe kuko abazi yuko ari mwiza ari ntoro ubwiza bwo kumubiri afise amaso meza afise amataye meza afise sinzi afise ntumba nzibye afise byose nubizi kwereka ari wo mukunda ariko amaze kumenya yuko afise ubwiza burenze aho misore itandukanye igumubimubwira ugategeza gutera ibibazo. Yes hari abakobwa beza hari abakobwa b'intore basa neza kandi bafise igihagararo ciza mugabo batiratana ubwiza bwabo anashaka mu ntahure neza. Hari abakobwa beza bafise ubwiza bwo ku mubiri mugabo batiratana ubwiza bwabo. Ni wagira amahirwe mabiri rero kanja kuri umukobwa yiratana ubwiza bwiwe my friend azogutera ibibazo kuko azomenya yuko isi yose abagabo bose imisore yose bamukunda kandi bamwifuza kandi bamushaka. Azoba ari kumwe nawe kugira ngo atakaze umwanya kugira ngo yitwe bayita pastime azi gusa yuko azoronka umusore cyangwa umugabo mwiza w'ifaranga kugusumbya wewe. Rero niba nk'umukobwa ukamenya neza yuko yiratana ubwiza bwiwe
uyo my friend ntutakaze umwanya niwihe pressure ukiri muto, niwihe pressure kandi abakobwa abifuza kubana nawe ari benshi. Umukobwa nk'uyu rero ntakutakarize umwanya. Umukobwa agira gatatu, aba naho ari bake mugabo barahari, niwabona uyu mustomi wawe umudada mukundana afise abagenzi 90% ari abahungu gusa, abagabo babandi imisore y'imisonga, my friend yazo gutera ibibazo bikomeye cyane, kuko umukobwa nogeza abagenzi b'abakobwa kandi b'intore, ariko ugasanga ufise umukobwa we abagenzi 90% n'abahungu n'abagabo. Aho umenye yuko uzo guterekera abandi, uzo umenye yuko uri kurakora witanga ku mukobwa, uzi yuko uyo umwanya n'umwanya ibintu bishaka kuguhindukana, kuko deja nta gishasha uzo bikuramuhereza, kuko hari ibyo wowe kumbure wewe urashaka kufisa uburyo buke muri abagenzi bibaga bafise kumure abagenzi bafise uburyo bwinshi gusumbya, urashaka kuba kumwe muri abagenzi bari ababoga ari kugusumbya, muri abagenzi barashaka kuba hari abantu bazi kuvuga amaje mu meza kugusumbya washaka. Rero kuko ubugenzi bujya ni ikintu gishobora gutuma umuntu gihindura umuntu umwanya wose, gishobora guhindura umwanya wose. Rero umukobwa uza muri kumwe wamusanze arifise abagenzi benshi b'abahungu gusa, abakobwa nk'aba barakunda guteza ibibazo cyane mu migendanire yabo bakundana. Kenshi barakunda kugira imvururu nyinshi, barakunda kugira ibibazo byinshi cyane nabo bakunda, kuko kamere yacu turakunda kwibona yuko turi twenyine. No kuvuga umugabo kamere yiwe arifuza kubona afise umugore cyangwa umustomi cyangwa uwakunda, akiyumva ko akisanzura ko ari wenyine, akibona yuko ari umwami kuri wewe. Ariko mu mwanya rero muri ico gihe wewe uyo mukobwa uzoba ukundana nawe afise abandi bagabo cyangwa iyindi misore inshuti ziwe za hafi, aho buri mu bibazo bikomeye cyane. Kandi ugaca usanga abakobwa inshuti ziwe afise z'abakobwa ni babandi usanga bataha ijoro, babandi usanga uko bimereye atashububaha atashubibanga. Mugabo wewe ngo urukundo ngo wakunze ngo wamubonye kubera afise amaso meza, ngo wamubonye kubera ari umustomi mwiza, urataye umutwe gafaranga ngakura ashize ko uragiye ushize ko umwanya wawe nguyo. My friends, reka gutakaza umwanya ku bantu nk'aba. Uyu nta kindi uzohakura atari pressure, nta kindi ku mukobwa nk'utazokura kuri we atari pressure. Rero ni kwibanga. Ibi ni ibimenyetso tuko turababwira kugira ngo ufate ama decision, ufate ingingo nyazo, ingingo zizotuma wewe ugira ubuzima bwiza, utaja kukwegana n'umukobwa azoguteza ibibazo bikomakomeye. Ikigira kane, uyo mustomi wawe, uyo mukobwa ukunda, uyo mukobwa wita ko ari tiro ry'inka, uyo mukobwa mwita ibyo ushaka byose, ariko nuwabone umubwira yuko ushaka ko abi wanyu cyangwa mama wawe cyangwa papa wawe amumenya. Kuko twebwe iyo ukunze cyangwa bivuga ati ngeneye ko mama kumenya, ngeneye ko umunsi runaka uzodutembera cyangwa ngeneye ko abi wacu bakumenya, ibintu nk'ibyo. Mugabo ukaza wumva wewe akakwereka yuko hataragera ko abi wanyu bamumenya, hataragera yuko umenyekanisha iwanyu, hataragera imigambi iracyari myinshi, akakubwira ibintu birebire. Urabona ndashiri ari ibintu ngikurikirana, urabona shiri tubigenze buhoro, urabona mugabo adayengesha gusaba agafaranga kawe, adayengesha kugujya amahera, urumva adayengesha kubwira yuko agukunda. Ariko uyu mubwira ati je ngeneye ko mama we wanje kumenya cyangwa mushikanje ngeneye ko runaka, bagakwereka yuko ari bize ukuntu, urindire wihangane, hazogera igihe azozi wanyu umenye. Muri uwo mwanya bisigura yuko ataranezererwa na wewe, atagufitiye umugambi jana kujana agitambikiza kuri wewe. Hari ikintu ariko ararondera kuri wewe, niyakironka niyakwiza ibyo ashaka azogutanga kanuka, azoguterera hariya, azoshiburira hariya. Kandi niba abandi bakubwira ati ubu wiravye wewe na jewe ubona ko tungana, wowe wiravye neza ubona yuko jewe kuriye ku mugabo wanje. Mugabo igi yari yifuza ibyo ashaka kuri wewe, ntihengesha kugira kuri umushinga ntaye wiwe, kuri ibinabiriya akarakubesha. Umukobwa rero nk'uyo uzobona yuko adashaka yuko
abiwanyu bamumenya simvuge ngo abiwabo kuko deja adashaka abiwanyu urumva abiwabo ho nikindi kintu nabashaka mbere yuko nabiwo bamenya ko mukundana nabashaka mbere yuko abiwabo bamenya ko afise umuntu nkawe umukobwa nk'uyuri nawe umukunda gutu umutwe waraziga umutwe warapfuye umutima warapfuye biravuga ngo umutima wanje ngo warawutwaye ngo biki mwaka umutima wawe urumva fata ingingo uyu mukobwa siwe ariko gutakariza umwanya ariko gutakariza uburyo afise ibyo arondera kuri wewe fata ingingo hakiri kare ikimenyetso gira gatanu iyo umuntu uri kumwe n'umukundana hama ukagera igihe umubwira ati nkeneye yuko kumbure twumvikana nimba ari inkwano nibabwira ngo ndabe ko norondeza inkwano hama turabe kuntu twotegura ubukwe bwacu ukaza wumva aguciye amananiza aguciye umusozi akeneye umusozi wose wabuhonga akeneye ukasanga nk'umwe ati nkeneye inkwano ziwanje azoba ari nk'imiliyoni 15 cyangwa miliyoni 20 cyangwa miliyoni 30 azi neza yuko wewe nakazi ukora utaronka ni miliyoni 1 uko nugo agona urugendo cyangwa umuntu akaguca nk'imiliyoni 6 azi yuko akazi ukora wirongera umushahara w'200 akaguca amananiza aho rero igihe rero abona yuko kumbure wowe uba wamaze kumubwira ati sheri ndagusabye turavuga bikino kintu tugikemura tukire mu nzira tubane kurabona ibihe ni byinshi rero akashambye ati ntangora nije ndi tayari mugabo inkwano ziwanje urazi ko urabona muhira papa nashobora kwemera mama nashobora kwemera sinzi kanaka urumva akagutanda ibintu birebire akwereka yuko ntibashobora kuja munsi y'imiliyoni 5 kandi bazi yuko wewe uzi neza yuko wewe akazi kawukora utarenza 100,000. Ego yes of course mu bintu by'inkwano umuntu atanga amahera menshi kumbure asumba ayo akorera byumvikana mugabo mu mwanya ugukunda atakugirira impuhwe ku kintu nk'icyo atabona yuko kumbure iyo mubwiye ati yamaraje sheri wanzoronka aya we akakwereka yuko ati wapi je wataraya ntacyo twuvugana nimba ataraya genda uronderera handi uyo nta rukundo agufitiye ni waronga amahigo umukobwa akakubwira ibintu nk'ivyo ntutakaze umwanya wawe ku mukobwa nk'uyo umwiruka inyuma ibirenge bishuha ngurondera ngumenyekanisha ngo uyu ngo n'umusheri wanje reka gutakaza umwanya abakobwa ni benshi abifuza kubana nawe ni barahari ni benshi kumura bumugendana abo mukwiranye barahari rero ntukajinyikire ku rukundo ntugakunde umuntu atagukunda ntugatakaza umwanya wawe ku muntu atagufitiye umugambi urukundo ni mandaguhe nkunda ndagukunde dukundane apana gukunda utagukunda iyo ukunze utagukunda ni stress ni pressure uba wihaye wewe wenyene rero niwaba uri mu migenderanire iyo ariyo yose y'urukundo ukabona yuko wewe ni wowe ubishyiramo ingufu nyinshi cyane mugenzi wawe atanguvu abishiramo akabishyiramo intege nkeya my friend fata ingingo hakiri kare ntukisembagize ku mukobwa ntugatakaza umwanya wawe ku mukobwa atagukunda atagufitiye umugambi uzokwicuza waratakaje umwanya wawe waratakaje uburyo bwawe kandi wari gufata ingingo hakiri kare rero turashari muri Nikozubakwa narababwiye mutekane hano tuzotanga inyigisho zikomakomeye kandi zingira kamaro turashika mu ngo zacu naravuze ati mu ngo zacu ni muri university turashari muri primaire tuko turigisha abantu bamenye urukundo icarico urukundo gukuri n'ugwaye urukundo rwa fake n'ugwaye abantu benshi cyane rero bari mu migenderanire bari mu rukundo rwa fake batabizi bariko bakwigana n'abantu badafite imigambi batabizi kandi nabo bagatakaza umutwe bagatakaza uburyo batabizi rero twebwe twajenga kugira ngo tubavunira kagohe tubakangure tubaho umuco dufata ingingo hakiri kare kugira ngo turonke ingo nziza ingo zirama by the way kora subscribe nimba utarakora subscribe like share na comment nandikira ka message gatoya ati turi kumwe songa mbere ya fande mugisha turi kumwe canke nimuvise ikibazo urabaza ikibazo cyawe uzokwishura muri commentaire anyway ndabifuriza kuranirwa mu bijyanye n'umubanyo mugire aho mubahwe bye bye.